Koukou Foufoun, vini, mo ena enn gran nouvel pou zot, mo pe demenaze. Cette émission vous est présentée par Mandiou. Kot to pe ale, fi? Kot sa, kouma, pourkwa, kifer, reponn? Ah, sir, mo ti deza koz avek zot konsernan granmer Ti Moustas. Ti Moustas so granmer Jacqueline. Wi. Mo ti deza koz sa. Li ena jacuzzi dan so lasaldebin, li ena frizider kat laport, li ena pisinn avek vi, tousala. Anfin bref, zot kone. Me sa lakaz la, se leritaz Ti Moustas sa. Me matant la ti fini met lakaz la lor so nom. Yer nou fek aprann matant la inn mor. No way, girl! Oh my God, me zot pa kapav selebre koumsa, pa bon swet maler dimoun. Paix à son âme la madam. Me selman nou pou naze dan jacuzzi. Ayo zot, mo vreman sagrin pou Ti Moustas, hein, pa koumadir zot, mo kontan. Me anmemtan, mo vreman excited. Se sa lavi ki mo deserve, zot pe konprann, enn bel lakaz, avek gran, gran pisinn. Mo ti kone sa ti pou ariv mwa enn zour. Mo ti kone mo ti pou kit sa kartie dan pins la, kot koumadir, kartie la pi malang, ena lera partou, ena move lavi, ena tou sort kalite dimoun mistran. Ah, mo pe ale. Ah bon? Koumsa, nou kartie nepli bon pou twa aster, kan to trouv kwafe, to seve pouse twa. Me non, me vremem, mo dakor avek el. To pa kapav renie la kot to sorti. Nou'nn grandi dan sa kartie la. Tonbe leve nou dan sa kartie la. To pa kapav oubliye to bann lorizinn, ma fille. C'est pas bien, on fait pas ça. Foufoun, ena zis Fidou ek mwa ki'nn grandi isi, to pa'nn grandi la, twa. Sa se enn detay. Non, me apre sa, mo pe dir laverite, vous zot. Get kartie la, tou dimoun pe vey zot zafer, tou dimoun pe fann palab, koumadir ti badia. Atann, mo'nn realiz enn zafer la. Me se lwin sa. Nou pou nepli trouv twa. To pou nepli frekant nou, to pou frekant zis bann gran zan dan leo. To pa pou frekant bann ti dimoun anba, anba kouma nou koumsa. Non, non, Foufoun, pa dir sa, mo pa dir sa, mwa. Wi, aster to pou nepli rod nou pou vinn rakont to bann problem. Non, mo pe kit pei, mwa, nou kapav touzour zwenn. Non, me to kone, madam osi ti koumsa, mo pa kontan fer palab mwa, hein. Me madam osi, kan li ti kit so kartie, li ti al res dan leo, li osi ti koumsa, li ti vinn ede ek so bann kamarad. Me li, li'nn dir mwa koumsa, ki aparaman so bann kamarad ki'nn abandonn li. Me mo'nn gagn tann avek ansien madam ki ti pe travay laba, to krwar ki li dir mwa? Li dir mwa se li ki'nn sanze. To lanvironnman pou sanz twa, fi. Me nou pou bizin aksepte, nou pou nepli to priorite, nou pou bizin aksepte. Zame zot pa pou kapav kontan pou mwa, koumadir vreman, sinserman kontan pou mwa. Se toultan zot lintere ki pas avan. La, si sa, lasans la ti pe ariv twa la, mo sir to pa ti pou mem fer nou kone. Me normal, parski mo pa anvi gagn leker lor mo bann proze. Oh, nou pou met leker. Oh. Nou pa met leker, nou pa koumsa, nou. Anfin bref, to kone, fi, mo panse ki seki nou pe rod dir twa, se ke to pou mank nou extra boukou, me si se sa ki'nn ekrir pou twa, ben, to pe ale, nou les twa anvole, ti zwazo. Me par kont, avan ki to anvole, ti zwazo, enn ti detay, tre peti, hein. Koze, koze? Mo larzan, to pa pou rann mwa? Ki larzan? Pa finn rann sa? Non, sa kas ti pran prete ar li pou. To rapel kan Zeki Benyo ti pran kas leson, ti al diverti, ler to ti bizin pran prete ar li, sa kas la mem pe dir twa. Eh, sa. Sa la, sa la. Non, to kone, mo ti pou rann twa sa mwa la, mwa, fi. Me ki arive, mo'nn servi sa kas la pou pey kamion demenazman. Ah, to servi kas ki pa pou twa pou pey kiksoz. Tu es extra funny. Me pa grav, to kapav pran li kom enn kado de depar. To pran li, to ale. Ok, mersi, Foufoun, to tro, tro, tro zanti. Mo krwar to sez pe sone. Vremem, li pe vibre la, mo smartwatch. Atann, se Ti Moustas pe telefone. Alo, Ti Moustas, ki to le, mo pe koz ar twa lor mo mont. Hein? Ki zafer? Ay, mo resonn twa. Ki'nn ariv twa, fi? Ki'nn arive, wi, ki'nn arive? Ti Moustas inn al mal konpran. So granmer pa ti mouran, li. Ah bon? So granmer ti dan koma. Dakor. Li'nn fek leve. Non, me pa plore, fi, se pa grav. Bonn fam la, li pe viey viey, so ler pou vini, la pa ti so ler. Bis la inn pase, li pa'nn rantre. Me kan li pou rant dan bis? Ayo, me la, se to pou bizin res dan sa kartie malang la mem la. Kartie sa, kartie pi, li ti dir. Wi, sa la, ti dir. Me dikou, vi ki to pa pe ale, To kapav rann mwa mo kas? Wi, to kapav rann li so larzan aster. To kapav rann mwa mo larzan? Oh, Jacqueline, kan to pou mor, Jacqueline? Kan to pou rann mwa mo larzan, Fanny? Sali, sali tou lemonn! Ki pe dir? Alor, zordi nou dan Mandjou pou fer enn challenge. Lydia ek mwa, nou pou ena enn lalis de 10 artik diferan sakenn. Nou pou ena 1 minit pou rod tou sa bann lartik la pou met dan nou kadi. E selwi ki a le plis dartik de so lalis dan so kadi alafin de 1 minit, li gagne. Ah, be seki perdi? Li pey kadi di gagnan. Ale, let's go. Eh, mo pa dakor. Eh, John. Ok, savedir premie zafer mo bizin rode, se enn cutlery tray. La, la. Savedir, premie zafer mo bizin rode, package. Eh, kit sa kouma, kit sa kouma ot laba. Se selwi la. Deziem. Sa serviet la, mo bizin pran la. Lagos baf. Sa, eh, to pa pran serviet, twa. Mo pran lot. Diapers. Kit sa Cocomelon la. Ayo, moustas la, mo zafer barbecue. Pena sa lor mo lalis, sa, di mo. Po seramik. E tro gro. Atann, mo vinn pran. Seat cover. Seat cover. Eh, se sa. Meanwhile. Zoli sa, get sa kouma zoli. Sa ki enn soulie, enn savat. Oh, enn tou, li anmemtan. Ay! Ok, fake nails. Lekel, lekel, lekel? Ah, selwi la. Beach bag. Sa. Ayo, pena letan, letan. Sa, summer. Trwa, de, enn. Oh. Ta mari kardio, ah. Lakrem, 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 setadir, pa ninport ki lakrem la, Body Wish Sweet Cream, Female Sweet Cream Vanilla, non, se sa, trape. Ah! Mo fini. L'heure de vérité a sonné, nou pou kone kisannla inn gagne. Lydia, mwa, mo pa kone pou twa, me mwa, mo gagn sink lartik dan mo lalis. Mwa osi, mo gagn sink. Alor, exkiz mwa, me, mesie dam, sa pa ti dan so lalis. Wi, donk, me li zoli, se mo met sa ladan. Me to'nn gagn zis kat. Ayo. Ki vedir ki mo'nn gagne, ki vedir ki to pe pey mo kadi, mem si mo pa tro kone ki mo pou fer ar kous. Me ki to pou fer ar zong, ki to pou fer ar sa, ki to pou... Eh, ah, we, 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 donn mwa to kadi, mo peye. Ah, mo panse mo peye pou mwa isi. Ale, peye. Parski mo bizin, tou sa pa fer bon pran la, mo bizin. Pandan ki Lydia pe peye, mwa mo pe zis dir zot ki kot Mandjou ena zis tou, kouma zot inn trouve, ena zis mari boukou kiksoz, que ce soit pour vous, pour votre enfant, pour votre animal de compagnie. Bref, si zot pe bizin kiksoz, pans Mandjou, parski Mandjou ena zis tou. Lydia, peye! Non, mo kapav fer ankor enn ti letour, parski mo trouv bann zafer interesan. Peye. Ale. Mersi. Mandjou, depuis 1919, est toujours là pour vous faire plaisir. Ne ratez pas cette occasion.